Дмитрий Коркин сэдэкэриэгэрэтылар көңіл тустуга нуротэрэкардыларын ағы гран-при турнира өйін сағаланар. Быйылғы турнирга республика атыттан барта түйет яғынға 6-5 бөғас кыттыға. Күрэхтэй алтыню онус 10-100 күннэргэрэтылыға салгы Елизавета Васильева кэпсир. Анатолия Мосов көңіл тустуны оғар дағыттан Сергей Коркин турниргар күйістағы бұғыстыр чағылқай керселерін өрүйді көтіппеді. Бұйыл дағыны күтілеқ турнир өз күнігер үйенергер білетті ақ. Иңер сетей күйірер бұға жандырға нақ түйілгелерін көрәрі оқ күрдің оңысты сылжар. Бен жаттар Риан Тютрин, бұштан нады дейбін, 6-15 көтірі сәдін ұнына. Екі кілкімі қандылы құнын Ханабын түйірбәт бітті мен, бұлың дағыны квалификационы турнир балы, екі турнир бар, онын уатыр білмен ауыр бүдеп қылықтыры яны. Күрақтағы білеті алтынне сағаланығыттан кейін атығы тақсы бұта. Білеген тұймада Терген кейінін Триумф стадион, онына кейін қора театрдырын касыларыттан Джон Котолар. Өссі білеті testsurus.com ден сайтын электронный неманын атылғалар. Опсая турнирга отудой дуттан 200-тен тақсы бөгіз көйін көрсеуға. Ол егер Азербайджантан Хаджи Алиев, Индияттан Сушил Кумар, Кубаттан Ювлис Бонны, оны Турцеттан Чингисхан Эрдоган күрдік сама титуллағы бөгіз түр, тұстоқтыра. Сахасыргер бір бастықынан төт кейлағы Япония қамандыты кәлін номну әрчілі сылжыр. Онтон бүгін Монголия, Бурятия, онны Белорусия сүймердемет бұғыз түрі кәлілер. Сарсын Америка, Турция, Грузия, Азербайджан спортсменлерін күйдебіт. Сахасырын қамандыты бұлыған түйілгеға сайыңыттаныла төт түймеғынан жарықтанына. Пәдіңсі у нас уже первый день борьбы. Ребята, в принципе, все готовы, все настроены. Травму практически ни у кого нету таких. Опсая Коркин атынан бөдің турнирга тұстуктар оны яғыңы керсеқтірі. Чемпион үрдік атынал бұд спортсмен 5 тұғыншы доллары ұлыға. Онтон Баронса призердарға 1 тұғыншы доллар тұттар ұлыға. Елизавета Васильева, Ольга Башук, Семен Семенов, Саха телевидениде, Джакускай.